A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv tin deic douh nyei jauv-louc borqv jienv mingh orqc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv mborqv lorh mborqv nzox. Mborqv lorh mborqv nzox se haaix jangx? Mbuo mienh nzengc-nzengc gorngv mborqv lorh gauh camv orqc. Mingh haaix ndau mborqv lorh daaih ndongc naaic lauh. Fai mingh jiex laangz mborqv lorh, lauh nyei yaac mv nzuonx. Mingh saau nziaauc lo haaix, gorngv waac lauh lo haaix, zoux haaix nyungc yaac zeiz da'faanh mv zeiz zoux gong nor, ninh mbuo gorngv naaic mingh mborqv lorh. Bun cing gorngv mingh nziaauc mingh saau, mv zeiz jienv dorngx, mv zeiz jienv sic, mv baac mbuo zoux duqv lauh nyei wuov nyungc waac ninh mbuo gorngv mborqv lorh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo aengx manc-manc daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Bun sienx Yesu Giduc. muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux tin deic douh nyei jauv. Tin deic douh nyei jauv mv douc hnoi yaac gorngv taux i hmuangv nyei jauv gauh camv orqc. Mba'hnoi jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Ziouv Tin-Hungh ganh buatc nduqc laanh mienh yiem se maiv horpc. Ninh ganh oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic, tengx ninh. Liuz nqa'haav Aa^ndam ganh yaac gorngv, ninh buatc saeng-kuv hieh zoih nyungc-nyungc camv nyei mv baac mv maaih haaix dauh puix ninh caux ninh zoux doic fai tengx ninh. Liuz taux ziangh hoc Ziouv ganh bun ninh bueix m'njormh ndo nyei, zorqv diuh ninh la'saengx mbungv cuotv daaih, laengz bun ninh nyei orv ziangh nyei dorngx ndipc mingh. Liuz Ziouv ziouc longc m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zoux dauh m'sieqv dorn liuz, aengx dorh daaih bun ninh. M'jangc dorn yietv buatc m'sieqv dorn nyei ziangh hoc ninh hnangv deix nor gorngv, mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh za'gengh a'hneiv haic orqc. Mbuo mienh gorngv fiuv-fiux nyei naaiv, daaih dongh naaiv njiec njiec nyei za'gengh a'hneiv gauh mv fiungc aqv. M'jangc dorn gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Ninh hnamv ninh a'hneiv haic, hnangv mbuo duqv dauh siang-gu'nguaaz, duqv dauh siang-mienh yiem mbuo nyei biauv cuotv seix daaih, mbuo za'gengh a'hneiv haic. Haaix zanc yaac jangx taux ninh, zoux zoux dangh gong, mbienv mbienv daaih nyungc lauh deix, mbuo gaanv deix tiux mingh mangc, weic zuqc mbuo a'hneiv haic. Gu'nguaaz zungv m'njormh jienv nyei, mv baac mbuo zungv haiz zuov mv duqv ninh nyie. Mbuo ganh zungv oix mingh ndanc, oix mingh dongz taux ninh nyie daaih. Naaiv se mbuo a'hneiv mbuo hnamv nyei. Dongh naaiv aqv. Ninh za'gengh a'hneiv haic. Mv maaih haaix nyungc a'hneiv ndongc naaiv. Ninh ganh yiem daaih lauh, caux saeng-kuv hieh zoih yiem daaih lauh. Ninh ganh goux yaac fioux jienv huingx. Ninh ganh yaac buatc jiem, ninh ganh buatc ndiangx-zung ndaang, ninh ganh buatc la'bieiv nzueic, ninh ganh buatc ndiangx, buatc biangh, buatc biouv camv nyei. Nyungc-nyungc ninh tengx cuotv ziangx mbuox nzengc, mv baac mv maaih mienh caux ninh fih hnangv. Mv nzunc ninh duqv daaih fih hnangv, ninh ziouc za'gengh a'hneiv haic nyei. Saeng-kuv hieh zoih maiv haih puix duqv mienh, fai mv haih puix duqv m'jangc dorn. Tin-Hungh cingx daaih zeix dongh wuov haih puix duqv ninh wuov laanh mienh. Tin-Hungh ganh bun m'jangc dorn m'njormh, yaac m'njormh duqv ndo nyei, zorqv diuh ninh nyei la'saengx mbungv cuotv daaih, aengx zoux bun ninh nyei orv ndipc mingh, weic zuqc mv haih hoic zuqc ninh. Wuov diuh la'saengx mbungv dorh daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv? Wuov diuh la'saengx mbungv Ziouv dorh daaih zoux benx dauh m'sieqv dorn. Liuz ninh ganh aengx dorh m'dauh m'sieqv dorn daaih bun m'jangc dorn. Bun cing gorngv i hmuangv nyei jauv se benx Tin-Hungh ganh lorz, Tin-Hungh ganh dorh daaih bun. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo ganh mv lorz, mbuo ganh yaac zuqc lorz nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh mv bun nor, meih lorz yaac lorz mv buatc, mbuo ganh yaac aqc duqv buangh. Meih mbuo zoux daanh mienh nyei mienh, longx-longx nyei daux gaux jouh ninh, naaic gaax ninh, tov bun meih haih zieqv duqv gorngv haaix dauh benx meih nyei la'saengx mbungv, haaix dauh haih caux meih yietc liuz yietc seix puix seix. Wuov dauh m'jangc dorn ninh yietv buatc m'sieqv dorn, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh gorngv zeiz nyei saah? Dongh naaiv aqv. Da'faanh meih buangh dauh mienh, meih hiuv duqv ninh lauh, haaix nyungc longx ciouv meih yaac buatc liuz aqv. Mv baac meih hnamv daaih dongh wuov dauh aqv. Mv zeiz gorngv hnangv ninh mbuo gorngv fu'jueiv nor, hnangv m'zing maengh nor. Mienh gorngv mv benx longc, mbuo yaac mv muangx longc. Mienh gorngv m'dauh naaic longc mv duqv, mbuo yaac mv muangx, mbuo yaac oix longc. Se gorngv hnangv nor, nqa'haav hingv maaih waac daaih, mbuo mv haih guaix mienh. Da'faanh maaih mienh donv mbuo, maaih mienh baav mbuo, gorngv dauh longc duqv nyei, bun cing gorngv mienh camv buatc benx duqv longc, mbuo cingx daaih haih longc duqv. Mbuo eix mv gaux, oix zuqc aengx bun mbuo nyei sin-hlen nyei mienh, bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei a'nziaauc doic yaac tengx jienv mbuo mangc. Mangc liuz, ninh mbuo buatc zeiz nyei, se daaih gorngv zeiz nyei. Mv zeiz gorngv mbuo ganh liemh zeih buatc mienh wuotc joux waac-gaam mbuo, mienh gorngv joux waac kuh muangx deix, bouh korqv wuom bun meih hopv, fai tengx meih normv deix lui, tengx meih zorqv nyungc ga'naaiv cunv jienv meih, ndongc naaiv hnangv meih za'gengh buatc longx gormx fiungc aqv. Hnangv norm nyungc longx naaiv fu'jueiv nyei longx oc. Se benx ndau waac zoux daaih nduov mienh nyei longx, naaiv se mv zeiz yietc liuz longx nyei jauv. Mbuo mienh aah, baac longx jiex ndaangc, gaam jiex ndaangc, dieh hnoi ninh haih tiuv daaih benx im nyei oc. Mbuo zuqc faix fim. Mbuo daanh sin nyei mienh, mbuo yietv buatc mienh da'faanh yiem mienh camv dorngx, ninh haih zoux duqv ziex nyungc, haih gorngv duqv ziex nyungc, bun meih za'gengh hnyouv mau nzengc. Dongh naaiv dauh mienh naaic ninh daaih longx dongh norm dorngx hnangv lorqc, dongh norm hoc hnangv. Mbuo zuqc mangc mbuo mienh longx se dongh waac ninh ganh yiem, ninh ganh caux ninh hmuangv doic, caux domh mienh diex maac, caux ninh ganh nyei fu'jueiv ninh mbuo hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc. Mbuo zuqc muangx deix muoz-doic nyei waac, oix zuqc muangx deix a'nziaauc doic nyei waac, oix zuqc muangx deix juangc laangz mienh nyei waac, weic zuqc norm baav dorngx mbuo mv buatc lorqc. Juangc laangz nyei mienh buatc, juangc laangz nyei mienh hiuv. Mbuo za'gengh oix zuqc laengz muangx camv nyei weic bun mbuo haih dingc hnyouv. Nzengc-nzengc camv sieqv-dorn houh saeng, mbuo hnamv haaix dauh, mbuo mv oix muangx domh mienh nyei waac. Mbuo yaac mv oix muangx mienh gox mienh nyei waac. Mbuo hnamv gorngv ninh mbuo hngongx, ninh mbuo mv hiuv haaix nyungc, ninh mbuo mangc mienh mv benx, mbuo yaac mv oix muangx ninh mbuo. Ninh mbuo baav mbuo, mbuo haih gorngv ninh mbuo. Ninh mbuo donv mbuo, mbuo yaac haih huotv ninh mbuo. Mv baac za'gengh zien se gorngv mbuo oix dorng jaa nyei ziangh hoc mv baac zuqc maaih domh mienh a'hneiv nyei, buatc za'gengh zeiz nyei, mv maaih mienh laanh mbuo, naaiv gauh yaauc jiex. Weic zuqc mbuo dorng jaa mv zeiz gorngv dorng hnoi baav fai hlaax baav nyieqc. Mbuo yietc liuz yietc seix dorng mi'aqv. Da'faanh caux mv dauh dorng liuz jaa, mbuo mv maaih leiz aengx mingh longc ganh dauh. Mbuo yaac mv maaih leiz aengx mingh hanc ganh dauh. Hnangv naaic, manc-manc dangh, zuov dangh mienh, muangx dangh mienh camv nyei waac hnangv haaix nor gorngv. M'jangc dorn yaac siang nyei ziangh hoc oix zoux yietc dauh kuv mienh. Haaix nyungc yaac yaauc nzengc weic bun m'sieqv dorn a'hneiv ninh mbuo. M'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, oix bun m'jangc dorn a'hneiv ninh mbuo nor, haaix nyungc ninh mbuo yaac haih zoux nzengc. Zoux daaih benx yietc dauh kuv sieqv, zoux daaih benx yietc dauh sieqv jienh, yietc dauh ziangh horngh nyei sieqv. Mv baac za'gengh zien mbuo mv hiuv gorngv ninh nyei hnyouv, ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor. Mbuo cingx daaih zuqc baeng norm ndaauv nyei muangx, muangx gaax laangz zaangc mienh hnangv haaix nor gorngv. Da'faanh mbuo ih zanc mv muangx, nqa'haav hingv meih hnamv nzuonx, meih yaac mv haih nzuonx aqv, weic zuqc meih zungv dingc hnyouv mi'aqv. Ging-Sou, Aa^ndam ninh qiemx zuqc doic. Ninh oix maaih doic mv baac ninh ganh maiv lorz. Taux ziangh hoc ninh muangx Ziouv nyei waac hnangv. Ziouv mbuox ninh gorngv, dongh naaiv dauh meih qiemx zuqc wuov dauh doic wuov, ninh ziouc za'gengh a'hneiv haic. Yietc ziangx nyei dongh wuov dauh aqv, maiv lamh gorngv dorngx aqv. Oix nyanc nyei, haiz nyei, buatc nyei, buangh nyei yietc zungv nyungc-nyungc yiem yie cuotv daaih se longx haic nyei jauv. Ninh gengh buangv eix, ninh mv maaih haaix norm dorngx daanh. O Ziouv aac, dauh sieqv dorn naaiv aiv deix fai, jieqv deix fai, dauh jangc dorn hnangv haaix nor muangx waac. M'sieqv dorn yaac mv maaih yietc joux waac guaix fai naaic Tin-Hungh. M'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, mv maaih haaix norm dorngx laaic fai mv maaih haaix norm dorngx mv buangv hnyouv. Nyungc-nyungc za'gengh a'hneiv nzengc, buangv eix nzengc. Buangv eix liuz mv zeiz bun cing gorngv nyungc-nyungc longx nzengc. Maaih ziangh hoc maaih dorngx maiv horpc hnyouv, mv baac naaic se benx faix-fiuv sic, mv zeiz domh sic. Mbuo mv dungx dorh naaic daaih zoux la'fapv daaih camx bieqc mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun mbuo maaih waac, zoux bun mbuo mv bungx hnyouv laanh, zoux bun mbuo za'naaic haih caeqv nqoi. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh muangx dangh nzung oc. Yie qiemx zuqc meih cingx daaih caux meih dorng jaa. Se gorngv yie nduqc dauh hnangv, meih maiv haaix dauh orn hnyouv. Ndorm zinh nziouv hmuangx zoux gong nzuonx daaih, yie zoux lai-hnaangx, yie oix meih tengx mbenc. Meih maiv dungx nzauh, yie oix yiem meih ga'hlen. Zuov jienv meih heuc yie tengx, yie gengh a'hneiv tengx meih. Mbuo zoux mienh sai za'gengh kouv haic. Meih qiemx zuqc yie, yie yaac gengh qiemx zuqc meih. Laengz zingh meih hnyouv ndaauv haic, dongh hnamv hnangv haaix, meih gengh bun hnyouv yie buatc. Mbuo nyei mienh sai, duqv Ziouv Tin-Hungh ziux njang, bun laanh hnamv laanh, yaac tov Ziouv gouv jaa-dingh. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh ceix mbuo nyei jaa. Mbuo yaac zuqc hnamv moiv jaa, yaac hnamv i bung mienh muoz. Yie laengz zuov jienv daanh faanv mbuox yie, laanh qiemx zuqc laanh, mienh sai cingx daaih maiv waaic. nyanc, yaac tov Ziouv gouv jaa-dingh. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh ceix mbuo nyei jaa. Mbuo yaac zuqc hnamv hnoi jaa, yaac hnamv i bung mienh muoz. Yie laengz zuov jienv daanh faanv mbuox yie, maanc qiemx zuqc laanh mienh se cingx daaih maiv waaic. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux i hmuangv nyei jauv se Ziouv ganh haih mbenc bun mbuo nyei. Zinh ndaangc daauh doix mienh mbenc hnaangx nyei ziangh hoc, mv maaih haaix dauh kaeqv mienh camv, kungx maaih Ziouv nduqc dauh tengx ninh mbuo gapv huon liuz bun ninh mbuo juangc jienv yiem. Ninh mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc longx, nyungc-nyungc yaauc nyei, mv maaih haaix nyungc sic zoux guaix ninh mbuo. Ging-Sou yaac aengx jaa yietc nyungc waac gorngv taux, weic naaiv se weic m'jangc dorn caux m'sieqv dorn gapv daaih benx i hmuangv naaiv, ninh mbuo oix zuqc leih ninh mbuo nyei diex maac caux jienv ninh mbuo nyei auv gapv daaih benx yietc dauh mi'aqv. Mbuo oix zuqc leih nqoi loz nyei cingx daaih haih gapv siang nyei benx yietc laanh mienh. Yietv dorng liuz jaa, mbuo zuqc maaih mbuo ganh nyei dorngx yiem, maaih mbuo ganh nyei gong lorz nyanc, maaih mbuo ganh nyei biauv, maaih mbuo ganh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Mbuo ganh oix zuqc zaangv mbuo ganh nyei. Mv zeiz maaih deix hnyouv da'nqaang lorz domh mienh, maaih jienv jaa mv baac mv maaih gong zoux, mv maaih dorngx yiem, mv maaih hnaangx nyanc. Naaiv se mv zeiz. Mbuo ganh oix zuqc maaih mbuo ganh nyei buonc. Mbuo ganh oix zuqc mbenc ziangx mbuo ganh, weic bun mbuo haih hiuv duqv gorngv, naaiv se yie nyei, naaiv se ninh mbuo nyei. Dongh mbuo oix maaih jaa nyei ziangh hoc, mbuo ganh oix zuqc mbenc mbuo ganh nyei maengc. Mbuo ganh jaa-ndaangc oix zuqc caangh laangh, oix zuqc gorngv aqv. Se gorngv mbuo dorng jienv jaa, mbuo oix mingh yiem haaix, mingh zoux haaix nyungc gong, yiem haaix dauh nyei biauv, i dauh zungv zoux gong fai, fai dingc hnoi duqv gu'nguaaz daaih, m'sieqv dorn dingh gong liuz dorh gu'nguaaz fai, fai i dauh zungv zoux jienv gong mingh, dorh gu'nguaaz nzuonx mingh bun domh mienh tengx mbuo mangc fai. Mbuo zuqc funx ziangx nzengc orqc, mv zeiz la'guaih nziaaux nziaaux, oix dorng ziouc dorng, oix longc ziouc longc, longc douc nzaeng douc jaax, kouv daaih oix mingh sueih binc meih mingh. Mbuo hnangv nor zoux naaiv se mv zeiz Ziouv liepc daaih nyei leiz. Ziouv liepc daaih bun mbuo yietc liuz yietc seix juangc jienv yiem. Ging-Sou gorngv, se gorngv Tin-Hungh gapv daaih, mv dungx bun mienh caeqv nqoi ninh mbuo. Se gorngv bun mienh caeqv ninh mbuo se bun cing gorngv mbuo zorqv Tin-Hungh nyei leiz zoux njiec daaih aiv mingh, liuz mbuo yaac maiv mbuoqc Ziouv nyei leiz, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic ziang naaic a'duqv juangc dorngx yiem. Mbuo mv gaengh maaih nyei ziangh hoc mbuo zuqc funx. Mbuo hnamv taux nyei jauv mv zeiz kungx hnamv taux njien-youh baengh orn, horh norh nyei, lomh nzoih zueiz jienv nziaauc, lomh nzoih mingh naaiv mingh wuov zueiz cie a'nziaauc, mingh mangc biangh, mingh nyanc biouv, mingh nyanc dorngh. Mv deix jauv mbuo yaac zuqc maaih, mv baac jienv jiex mbuo zuqc hnamv taux mbuo zoux haaix nyungc gong lorz nyanc, haaix dauh mingh ziouc haaix dauh nyei dorngx. Maaih domh mienh diex maac dongh wuov mbuo zuqc goux nyei fai? Fai maaih muoz-doic dongh wuov mbuo zuqc mangc nyei fai? Mbuo zuqc mangc taux naaiv oix zuqc hiuv. Hnangv zinh ndaangc yie gorngv taux ginv cai nyei mienh oix zuqc mbungh taux nyei jauv. Mbuo zuqc mangc taux ninh nyei douh zong se benx haaix nyungc mienh, ninh mbuo naaiv jauv mienh maaih haaix nyungc haaix nyungc nyei nziaamv-feix. Mbuo zuqc hiuv taux naaiv. Taux ziangh hoc mbuo duqv gu'nguaaz daaih, mbuo yaac zuqc hiuv dingc gorngv biaux maiv ndutv naaiv deix nziaamv-feix. Jiez gorn Tin-Hungh tengx orn jaa daaih, bun cing gorngv dorng jaa nyei jauv benx longx nyei jauv, benx cing-nzengc nyei jauv, benx Tin-Hungh ganh liepc daaih nyei jauv. Meih dorng jaa daaih, oix zuqc hnamv mbuo hnangv haaix nor haih caux jienv fu-sux Ziouv nyei gong. Mbuo hnangv haaix nor haih dorh mbuo nyei hmuangv doic mingh nitv fatv Ziouv. Mbuo hnangv haaix nor yiem cingx daaih haih ziux njang bun mienh camv duqv buatc. Mbuo mv dungx hnamv gorngv hnangv loz-hnoi domh mienh nor longc jienv mingh zoux gong, dorh gu'nguaaz, fai maaih ong-buoc maaih buoc mbuo ziouc bun mbuo tengx mbuo dorh jienv nor, mbuo ganh mingh huaav ndie-liuh bueix jienv huaav zoux gong, yietc torngx yietc torngx nyei zoux baac manc-manc nzuonx. Daaih taux ziouc yungz baac yungz nzengc gu'nguaaz, mbuo daaih hnangv nor yiem lorz nyanc jienv mingh, fu'jueiv yaac faix nyei bun mbuo dorng jaa, daaih maaih zipv mbuangz bieqc daaih, bungx sieqv cuotv mingh. Mbuo mv zeiz kungx daan mbuoqc naaiv. Mbuo zuqc hnamv gauh camv, hnamv gauh muonc naaic. Mv dungx kungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, oix zuqc hnamv taux fu'jueiv nyei nza'hmien buonc. Da'faanh fu'jueiv maaih jaa, Mbuo maaih ndau nyei, bun ninh mbuo ganh gomv biauv cuotv yiem jienv nitv fatv nyei ndau ga'hlen fai? Fai hnangv deix nor yiem? Fu'jueiv caux mbuo yiem yaac mv zeiz gorngv ninh mv hnamv mbuo. Se gorngv yiem fatv nyei haih mangc duqv taux longx aqv. Mbuo mv zuqc mingh haaix ndau yaac ziangh joih ziangh ndui nyei juangc jienv dorngx yiem orqc. Ziouv ganh dorh m'sieqv dorn daaih bun m'jangc dorn. Liuz aqv, Ziouv ganh aengx gorngv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa oix zuqc leih nqoi ninh nyei die maa caux ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Caeqv nqoi loz nyei cingx daaih haih gapv siang nyei, siang-jaa cingx daaih haih jiez gorn, cingx daaih aengx haih maaih siang-mienh mingh wuov douc. Mienh muoz-doic, meih nyei hmuangv doic se yiem mbu'ziex laanh mienh? Yie yaac mv hiuv lorqc, meih ganh hiuv. Mv baac mbuo nyei hmuangv doic mbuo hnangv deix nor yiem, mbuo maaih hmuangv doic nyei leiz nyei fai? Gorngv mbuo nyei leiz-latc, mbuo zoux mv nyungc mv zoux mv nyungc, ih hnoi maaih haaix nyungc, njang hnoi maaih haaix nyungc. Mv nyungc meih liuc leiz, mv nyungc yie liuc leiz, weic mv bun mbuo maaih fih nzaeng nyei jauv. Za'naaiv dangh mbuo maaih fih nzaeng nyei jauv camv nyei laaix fu'jueiv. Maaih dauh fu'jueiv oix nyanc dorngh, ninh maa maaiz daaih bun ninh fu'jueiv hnangv yaac mv duqv, ganh dauh yaac oix nyanc. Fai maaiz camv ninh maa yaac mv maaih nyaanh. Mbuo bun mbuo gaeng mienh nyanc yaac benx mienh njapv mienh hnyouv hepc, bun mv nzoih, bun mv yuonh yaac mv yaauc. Nzunc nzunc bun duqv yuonh mbuo yaac mv siau, weic zuqc mbuo nyei zinh nyaanh mv gaux. Naaiv se mbuo juangc mienh hmuangv yiem camv nyei mienh oix zuqc buangh nyei sic. Maaih ziex nyungc jauv yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei hmuangv doic cuotv daaih se weic zuqc mbuo ganh hnamv taux zoux cuotv daaih nyei sic. Ziouv ninh hiuv duqv gorngv i hmuangv mienh mv haih benx yietc laanh mienh se gorngv mbuo mv caeqv nqoi. Mbuo zuqc caeqv nqoi cingx daaih haih gapv jienv. Se gorngv mv caeqv nqoi loz nyei mv haih gapv benx siang nyei. Ziouv ganh laengz bun mienh dongh wuov puix caux mbuo, caux mbuo zoux doic. Ih zanc meih duqv daaih nyei m'jangc dorn, meih duqv daaih nyei m'sieqv dorn, se ei Ziouv mbuox wuov nyei fai? Mbuo puix mienh fai mienh puix mbuo? Mbuo caux mienh zoux doic fai mienh caux mbuo zoux doic? Mbuo tengx duqv zuqc mienh nyei fai? Fai haaix nyungc yaac baac oix bun mienh tengx mbuo? Haaix zanc mienh tengx mv taux mbuo, tengx mv zuqc mbuo, mbuo yaac guaix ninh mbuo. I hmuangv mienh se gorngv juangc jienv yiem, mbuo ziouc se ceng-hlo zoux maux. Hnangv deix nor ceng-hlo zoux maux. Ceng-hlo se ceng gorngv haaix nyungc yaac yie ganh zoux, mv maaih yie nor mbuo daic aqv. Zoux maux se mangc piex mbuo ganh nyei cai. Meih naaic mv zeiz yie nor mv maaih dauh longc. Meih naaic se gorngv mv maaih yie nor daic mingh lauh aqv. Meih naaic gengh se yaac bun zeic yaac mv maaih. Meih haih zoux haaix nyungc ga'naaiv? Mv nyungc mv nyungc ga'naaiv mv zeiz yie zoux, haaix dauh zoux daaih? Mbuo ceng-hlo, mbuo zoux maux, mbuo zatv mbuo ganh nyei cai-doix njiec mingh, liuz bouh mbuo ganh faaux daaih, mbuo ganh taaih jienv mbuo ganh. Naaiv se baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo yiem mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz mbuo yaac haih ceng-hlo, haih zoux maux, haih gorngv doqc ninh, liuz taaih mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv mbungv longx, mbuo mv jangx longx nor, nzunc baav mbuo zingh haaix zoux dorngc, zoux ziqc zuiz mbuo zungv maiv hiuv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx meih mbuo oc, bun meih mbuo maaih qaqv nyei, weic bun meih mbuo ganh haih goux jienv mbuo ganh i hmuangv nyei jauv, weic mv bun haaix dauh baamh mienh daaih caeqv fai coqv zuqc meih mbuo. Dingc hnoi baengh buangh jiex orqc, ih hnoi ziangh hoc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Nzengc maengc hnyouv zoux Ziouv nyei bou. Yie yiem naaiv zuov jienv Ziouv nyei mbuox, haih mbungv jienv jauv yie oix zuqc mingh. Mingh taux haaix ndau tov Ziouv yuonx jauv. Sueih oix Ziouv benx bun yie nyei buoz, cong-mengh maaih qaqv hanc maaih zingh nyei. Haaix nzangc gorngv yie, yie yaac a'hneiv. Zuqc guoqv ndau fai jiex ndaaih cuotv buoz. ziangh hoc caux jiex. Bungx orv nyei benx jaa-dingh jaa-dorngx, hnangv diuh ziouc nor zouv jauv bieqc cuotv. Zuqc kuv fienx gormx mingh taux ih fuqv. Dienh diuc mengh i diuh jauv-louc, jangx fai heh fai haaix diuh gauh longx. Longx-longx corngx daaih maiv dungx tin-dorngh. Nzauh haic daaih nor goiv yienx maaic nzuonx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.